Bonjour, je m'appelle Augustine Lecomte-Charrier, je suis en quatrième au Collège Beaulieu et je vais vous lire une lettre de Pline le Jeune. Proxime cum apud centum vero, in quadruplici judicio dixisem. Subiit recordiato, edisse mei venem, aeque in quadruplici. Processit animus ut solet longius, quae pi reputare quos in hoc judicio, quos in illo socius laboris abusi. Solus eram qui in utroque dixisem, tentas conversiones, a aut fragilitas mortalitatis, a aut fortunae mobilitas, facit. Quidam ex iscitunc egerant deceserunt, exulant ali, huic aetas et valetudo silentium suasit. Ex ponte beatissimo otio fruto, alius exercitum regit, illum qui willibus officiis principis amicitia eximit. Circa nos ipsos, quam multa mutata sunt. Studiis processimus. Studiis periclitatis sumus. Horsusque processimus. Profuerunt nobis bonorum amicitiae. Bonorum opuerunt iterumque prosunt. Si putes anum, exigum tempus. Si vices rerum a eum putes. Quod potes tese documento, nihil desperare. Nulli rei fidere. Cum videamus tot varietates tam volubi orbe circum agi. Mihi autem familiare est, omnes cogitationes meas, te cum communicare idemque te vel praeceptis, vel exemplis monere. Quibus ipse me moneo, quae ratio uius epistulae.